KAWJF Langhin aro chepatirpidun abangpi Rebika Singnarpi atum aphan inut chainong bepari lamthe pen hamphang asong do-an lapen pherangke aphan kapinremdun alam keklangpon. Jakhong po niphai 24 arni Langhin Karbi Anglong Women Justice Forum KAWJF aro atum Rebika Singnarpi lapen ari sangho atum pen Dongmukak, Langhin lapen Phuloni ahavar malom chainong kanghu aphai kebatpek ajok Langhin aro KAWJF atum pen kelang tarlipdun padoponlo. Seta laso along inut Muslim amonit Bhutia Ali pu abangphu aron ateng pen KAWJF atum kelang charidun ahut bepari Bhutia Ali abang aning chepathisi Karbi Anglong hamphang asong atum lapen pherangke atum ke Muslim atangka pensi kereng-i pu ningjepon. Lapen song nangpaplang lapen pherangke nangpaplang ta netum ajoine chot lapen nangkepinremdun pusi lam keklangpon. Laso aputhak KAWJF Langhin aro atum pen ning samsedetlo pusi pherangke aphan hangsi klardak alamthe Rebika Singnarpi pen nangthandun. Lasi lapuson Karbi Anglong hamphang asong lapen pherangke aphan nangkepinremdun ke chokche, lasi Bhutia Ali aphan ingsai nangpo pusi pherangke athengno ningjedun. News Desk Report, Time News, Diphu. Lason ke bepar amen pen latum vangpo, mondir ajo kekok, ma rong ajo kekok pen tame alangtum pondet titi pusi nelitum along a-complain vanglo arong arong pen. Si laso complain ateng pensi nelitum asong hui pen nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hui dak Langhin a-branch ahin pen nelitum abangke vitarli bomlo, ingkori bomlo. Sitame non abangke alangtum abangke laso kanghu abangke ingtontedet. Lasi damtang nelitum DC hala non kedamjui a-DC ma'am along tame nelitum memorandum alo pi alangphan. Si laso memorandum ateng pen nelitum kipi, adak a-copy ta nelitum dak thana ta pilonglo, dak thana kipi sitame lason son chainong chelong tangbo do-o titi, lasi nelitum asong hui along a-complain nangkele do, lasi nanglitum ahin pen ta nangcherapdun nangji pusi nelitum la DC ma'am along ta nelitum than pachinilo lapen ke Dokmoka thana ta nelitum pilo. Lasi laso kipi ateng pen laso kachonghu ane ingsamji mata ingsamse, komji mata komke. Lasi pini arni anta lason dobomlo, mane nelitum ri tarlip pen pini arni alanglitum aphan nelitum karjudun pater toklo. Laso karjudun pater tok ahut nelitum aphan pilo nangthak. Laso abangphu, laso bepar keklem abangphu amen tangte lake Bhutia Ali. Bhutia Ali ahem konatlo tangte lake Howraghat. Ke Howraghat pensi la vangbom, lasi laso bepar nangkeklem lake kosonlo suluk sudak pensi bepar nangkeklem pinaklo lake. Nelitum ahoklo, karju nangji arat pen nelitum arjulo, ta nelitum aphan nangkethak alang koson kalidet. Nangtum song atum, nelitum ni atum akhi pensi nangtum song amahang pathekpo, nangtum song chebonaipo. Media atum ta hengnopik, media atum ta lasonlo, asitin a-channel kechebonai ta, nelitum apoisa pensi latum property chebonai. Lason a-channel latum channel tin chebonaipo, lasi Karbi Anglong kali ladak ke Assam pusi laso keche, laso kebe, laso mumchai atum abangke itum asong atum aphan lapen ke nanglitum pherangke atum aphan sitame nangpinrem, nangkeputot lason dokoklo, lasi laso abang nelitum ning dukpik alam, athe itum Karbi Anglong arlo pen alangtum bepar hajar keklem ponpe, vanve ponpe alangtum ta konat pensi kechopo. De Karbi Anglong arlo hingno putangte Karbi Anglong arlo alangtum nanglutledet nangpo, vangvedet nangpo. Si laso abangphu Bhutia Ali pu aphan abangke Karbi Anglong arlo abangke ilitum ajat pen sitame nangtum pherangke ahin pen sitame nelitum so arlo song ahin pen sitame alangphan kiri tarlipdunvek nangji, kodak pensi mal kepon ma, kodak pensi hormu kepon ma, laso hormu kepon ahem pen sitame ilitum halatum aphan sitame pudun nangji. Bhutia Ali aphan ke mal ke kenam pusitame pinangne lapen ke nangpalut ta nangpalut long nangne, lason kehingno dak abangphu aphan ke athe song atum aphan lapen ke pherangke atum aphan kachesong kapinrem lake ning dukpik alam. Nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hui pen kipuji athe ke lason helo, Karbi Anglong arat atum ta laso channel, labangso channel along langra Bhutia Ali pu aphan ke nangtum theklok abangphu sitame chainong kepon jongsi kethekdun longte endundet pen thana pidamdet non. Lapen ke laphan Karbi Anglong arlo ke nangpalut ta nangpalut long nangne, lapen ke laso bepar ke laphan bon nangpo pusi Karbi Anglong arat kedo-an Karbi an atum aphan sitame neli choningrilo. Lapen ke Bhutia Ali pu abangke kona power, koma thudi, koma ajakong pensi lake ningjelo. CM EM si nangtum aphan ingkori noi pu nangpu ma, CM EM si nangtum aphan nangnepdun noi pu nangketoi ma pu. Nelitum alangphan achainong kepon nelitum nepdun longle. Tame karju ahoklo, nelitum arju nangji pulo arjudunlo. Laso karjudun pen ta alangtum nangchethakdun pame nangji. Nangchethakdun pameji kali non ke nelitum aphan song atum aphan nangkepinrem, pherangke atum aphan kepinrem pute lake ning dukpik alam. Itum Karbi Anglong arlo emethang adim, emethang ahong chutai, emethang paghor along Keche aso kebe aso itum aphan nangkangton pen, nangkangchi pen, nangkepinrem pen, jongsi nangkepu dokok pen itum dojoi, itum dodunjoi putangte itum Karbi Anglong arlo ke itum methang ajakong avedetlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan tame neli choningriji ke lapu henlo, keche aso kebe aso la atok ano nangkelut putangte itum ili ketarlip dundun nangji, inquiry pu system do nangji, tame neli kaprek aphan ke pudamde, tame Bhutia Ali aphan ke laso bepar bon nangji, nanglitum pherangke a-through di aphan ta neli anuttin a-channel aphan tame neli laso channel pen rang la nanglitum aphan tame neli choningri ke lahenlo, Bhutia Ali aphan ke nanglitum ajat pen sitame nangtum kenep kangsai, laso asai abang nanglitum deng nangji. Ning dukpik alam athe nelitum a-president pen ta pini pachingkilo, nelitum a-president aphan ta lam kangtak si ketha. Ako plus neli aphan ta neli nangketha kopilo, nang raje apiso hengnopik. Raje apiso pen raje si hengno. Ladak kepi apotlo nangtum inquiry nangji. Nangtum lake inquiry nangji abang kali. Ara bang ajagat ke kopilo ni. Lahai netum chainong chelong kepon ta netum aphan nangnepdunde. Ahoklo bang ajagat ke chonghu chonghi amonit aphan menmen nepne. Itum Karbi Anglong arlo ke kopilo, itum Karbi Anglong arlo ke itum ke chopangreng ta kosto o. Itum kechuri ta kosto. Tangka poisa kelong ta sung o.